Go se olelwe ga matlakala e ntse selo modiro mo bontsing jwa ditoropo le metsesetoropo go ralala naga. Mmasepala wa Mangaung o reboletse lenaane la go phepafatsa pele ga kopano kgolo ya moporesidente. Tona ya merero ya dikgwetlho le tikologo Barbra Creecy ga mmogo le motlatsi wa gagwe le mmeyero mmasepala wa Mangaung ba tsere karolo mo lenaaneng la go phepafatsa motsesetoropo wa kagisano. Diranta di le dimilione di beetswe thoko go netefatsa fa mebila ya Bloemfontein e phepafadiwa ka go tlhama dikgaolo tse di tsamaisana le melawana ya toropo ya phepafatso. You know, I think that's the issue of sustainability of these programs is key. And one of the things that we're doing here in Mangaung is that we have a 10 million rand investment that we are making into the landfill in this area. One of the reasons why we have tremendous problems with waste spilling out all over our country is that our landfills are not compliant with the Waste Management Act. And we think that it's important not just to do cleanups like this, which, as you say, can be cosmetic if you're not working on the infrastructure behind waste management. Kantoro ya Tona e tshwere phage ka mangana go netefatsa fa e fedisa mathata a matlakala a aparetseng naga ka bophara. We want to ramp up waste diversion, but we're also looking at other forms of waste disposal. For example, waste to energy. There's been Gauteng province has done a lot of research into that. So those are the kinds of projects that we're looking at together with the Presidential Infrastructure Committee, so that we must also be looking at the question of waste management into the future. I think across the world, dump sites are really not a sustainable way of managing waste. Mmasepala wa Mangaung o beilweng ka fa tlase ga botsamaisi jwa bosetšhaba go latela tsamaiso e sokameng ya ditšhelete o inyalantse le letsholo leno. Yes, our people has raised the issues of cleanliness. And in our 100 days, one of the issues which was a priority is the cleanliness. Batima molelo le bone ba inyalantse le letsholo leno.